Bantal Sumping. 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 Terus gitu. Tahu kan awak sih? Nengok masih. Ais. Suud, ya. Oh, suud. Tuh muntuk. Aduh. Jangan hebat. Penabuh luar biasa, tepuk tangan dumun sareng penabuh sareng sami. Lighting hebat. Hebat. Mara cang pesu lightingnya cara tilang elektronik. Ingat dong. Plek, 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 gitu. Tuh, mana lighting, comment and share. Hah? Udah. Lighting, comment and share, subscribe. Lighting. Tuh, like. Aja. Like and share. Aja. Comment, subscribe. Yes. Apa yes? That's right. Sing karuan sak tutur cié. Apa lemo ajak mai? Mai ngigel ke Denpasar ngaba omong kéto. Denpasar né, coy. Ayah. Héi, Mbok Calonarang. Oh, sunia mur ing segara. Sunia mur ing segara. Désa adat Sumerta. Aja. Apa aja? Di cuman burung merak ligir kéto. Kan ligir. Tuh. Eh, ci sing nawang apa dékor tuh, dékor dan. Oh, kéto. Dékor. Oh, aduh, merak. Kéto dékor di Denpasar nal pang tawang ci. Merak misi tulang lindung. Kén. Tuh nak dekorasi ada ci sing ngerti. Oh, gitu. Kalau dekorasi dini anéh. Adi anéh. Bedék dadi dekorasi. Hah? Preginané damuan. Oh. Biasané ya si cai bedék dadi atap. Oh, atap. Bukunné adi terpal misi ya atap adi. Tuh ané jebol tuh di tingkat batu di Bangli. Eh, terpal beduur misi ya ngondong. Begitu jebol, jebol. Ci campah, kenapa cangé terpal ngondong misi yéh? Kenapa? Kéto. Kenapa? Karena cang di Bangli sing lah pasih. Hah? Cang ingin menciptakan sebuah tsunami kecil yang membuat para penari berlari. Sing lah pasih ki ajong. Né Denpasar seken hébat né. Bu, né hébat. Oh. Né misi dékor bu lengkap, konyang misi, oh, tuh. Gedang misi, biu misi. Kéné hébat. Tuh biu mabuah kalau layu. Mentik di beton. Sanggah cerukcuk. Aja. Kén. Tuh, sanggah cukcuk dan. Hah? Sanggah cukcuk. Benyah ayu yén sanggah cukcuk. Adi, adi sanggah cukcuk. Yén ci awak sanggah cerukcuk, patuh aja iya. Sanggah cerukcuk. Wéh, yén cerukcuk tuh yén dini tuh di Denpasar cerukcuk tuh kedis, kedis, kedis. Tuh, bu kedis kan dia bisa makeber, artinya tongos nak pang bisa makeber. Oh, makané yén nak ngelekas nganggon sanggah cerukcuk. Aja. Pang bisa makeber. Aja. Yén cukcuk nyanan benyah sanggah. Aja. Ci aja, aja, ci. Masa nak sedeng nengkleng kéto, cukcuk. Nyanan dari babi guling ji cedol. Sing ngerti. Sing ngerti apa? Aja. Da promosi ini. Hah? Da promosi. Nah, ampun sing icén. Orang aji cedol, aji cedol. Coba nak ampun icén sareng jero ji. Jero ji. Jero ji. Ku, do, ku. Jero apa? Ku. Ini ngawak-ngawakeng nih. Oh, saya, saya. Hah? Saya. Adi saya? Men ku? Sing. Eh, Aji é bo jadi jero mangku, jadi yén cang apa adané me kau. Eh, itu jangan lasernya bentet-bentet ini mata aku ya. Leorane cik le. Rasa apa tuh? Wah, dia mana sing nawang apa dia nih? Kle, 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 kle. Sing cang uli pertama sing ngerti kén bahasa cié. Apa? Mantu busan ngorang ji cedol bo dadi jero mangku ku. Ku. Oh, singkat kéto artinya. Eh, yén bes jero mangku bes blek ci ngomong. Man? Biasa jero mangku ku. Yén di Denpasar jero mangku. Ku. Halo ku. Oh, mangku tuh gitu. Ku. Berarti yén mangku cedol. Ku, kudol. Aget. Eh. Aget sing judol ya. Ajan. Aget kudol. Nah, kudol. Oh, berarti yén mangku cedol. Kudol. Kudol. Yén mangku alit. Kulit. Yén mangku kusamba. Kusam. Oh, berarti yén ada mangku alit uli kusamba. Kulit kusam namanya. Hé, kulit kusam, nustir, nustir gitu. Apa tuh? Nunas tirta. Men kulit singkat. Jodoh kan ya. Ah, kulit kusam. Wus nustir, nusbit, nusbit. Apa tuh? Nunas bija. Hei, gitu bahasa Denpasar, tengo-tengo. Mani, yén ngorain jero mangku cedol. Ini jaran misalkan ada hujat balik. Kudol, kudol. Ujbal, ujbal, dutbat, dutbat. Apa tuh? Hujan balas duduk baju. Berarti yang depan di jalan gitu ya. Iya. Kudol, kudol, kijo, liku cek dek gitu. Apa tuh? Meli paku awan macak bedek. Mula gitu, singkat-singkat nah. Eh, Denpasar nih, Bos. Aja. Eh, Cang orang Cina. Enggak. Yén di Denpasar tuh nak simpel. Cang orang jelema Bangli, jelema Negara. Enggak. Yén di Denpasar melajarin kata Denpasar cukup 1 menit sudah bisa. Oh gitu. Contoh, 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 ini tertarik cang, ini contohnya kayak Misal gitu. Cara cang jani dini nepukin, oh, pembangunan di pura megah, kagum cang nih. Kagum? Pura apa nih? Pura Pusa. Pura apa, Den? Pura Pusa. Ci uli ja, ci uli ja. Cang. Hah? Ling. Ling mecot yang apa? Pemecutan apa lah? Denpasar. Denpasar. Hah? Ini pura apa adané? Cina nak gitu nah. Pura apa adané? Pura. Pusa. Gunung Agung. Nah, ngalih uli Denpasar. Eh, sing ada dini sing nulis. Sing ada. Pura Dalpen, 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 Pura Dalpen. Nih, Pura Dalpen. Nih arek-arek mau ngora pura penasaran koné. Pura, pura dalem. Alah! Pura dalem. Penasaran. Pura Dalpen, Dalpen, Dalpen. Apa Dalpen? Dalem Penataran. Kasingkat. Pura Dalem Penataran pas lengkap. Pura Dalpen. Aja. Penatar. Pura Dalpen Des Datsum. Pura Dalpen Des Datsum. Sing gitu loh. Man. Penatar. Penatar. Apa sih pura penataran nih? Nak di Denpasar ternyata kuang-kuanga ngomong. Adi? Sing nak Negara. Man? Man ngora penatara, penatar. Man si cai ini apa? Penatara. Apa? Penatara. Lu penatara. Lah mau sing ada bener jadwal. Si ci apa? Penatar. Penatar. Si ci? Penatara. Ini penatara. Bangli paling bener. Apa? Apa? Penataran. Oh gitu, nah. Lu bagus awak daripada iyo belah penatara. Apa belah tuh? Ajang aja gelak A. Apa? Gelak A. Be gelak A. Eh, gelak. Tuh, gelak. Ya nak sekaligus ngomong langsung begelekan. Aja masa pura dal penatar. Eh, ci de main-main aja di Denpasar. Iya. Cang, bahasa cang gitu. Oh. Simpel. Cang urukin ci, mémé. Iya. Cang uruk ci. Hah. Cang bo kagum nih. Kagum. Cukup dengan satu kata. Iya tuh. Kele, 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 kele. Oke. Kagum. Oh, berarti yén nak Denpasar sing perlu ngorang kéné, wih. Jani pura Dalem Penatara suba bagus penataan, suba bagus pembangunan. Ruwet. Wih, penonton di penataran rame. Ruwet. Mana ya? Cukup teko mai srek. Wih, kele, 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 kele. Oke. Ya, kele, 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 kele. Untung. Dah, mana? Kagum. Kagum. Men yén saget awak lantas misalkan di jalan ketemu aja musuh bebuyutan awak. Gedeg. Wih, awak gedeg aja aja tuh. Gedeg. Oh. Ah, gampang. Enggak. Kele. Sing perlu orang kena enggak cai galak cai sing perlu kan. Sing perlu. Tinggal enggak. Kele. Kele. Berarti yén kagum kele, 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 kele. Iya gedeg. Yén gedeg kele. Yén sebet lantas. Oh. Kele. Oh, berarti sing perlu kéné nang. Nih dadong mara dibi ajak ngalih nasi. Jani dadong bo mati. Sing perlu cukup satu kata. Kele. Aja. Tuh. Oke. Simpel. Simpel berarti yén kagum. Kele, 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 kele. Yén gedeg. Kele. Yén sebet. Kele. Yén kagum. Kele, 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 kele. Yén gedeg. Kele. Yén sebet. Kele. Yén sebet. Kele, kele, kele. Adi sebet kele, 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 kele. Masa dadong mati? Dong. Kele, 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 kele. Aduh, sambungan tuh. Kele, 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 dadong udah meninggal, anjir. Oh, berarti dadong mati anyudang blabar. Sing blabar. Mentok anjir sing iya nih gedé tuh anjir. Anjir tuh bahasa halus asu. Oh gitu. Heeh. Kadang dia yang banjir, anu gedé tuh di Denpasar dadi anjir. Bahaya. Man? Yén ada nyana tanah ulung keto, tanah longsor, melena ada. Apa? Anak ongsor. Ya ada linduh kéné empat. Aja sih ngomong apa? Ci lemu lengos ci ya duanya. Oh, adi kéto munyin ci. Saja. Yén gedeg klé kéto gén. Sing perlu orang lemu lengos ci sing perlu. Oh. Klé kéto gén. Sing kéto maksud cangé. Wadi lemu ci klé kéto gén. Klé. Ah, to baru bener. Oh, mayu ro. Wih, ternyata gitu anjir. Anak ongsor. Ci, klé, klé. To baru bener. Oh. Apa maksud ci to? Nggak, ini gini loh, maksudnya kan nggak gitu di sini kalau ngomong tuh nggak gitu, Cuk. Mas. Cuk apa? Cuk, Cuk. Ada. Kemudian ci ngigel ngalih cuk nyetrum ya, kan? Nggak gitu maksudnya orangnya, Cik, le kurang bergaul kali. Cuk itu apa? Eh, Cuk itu, ha, Cuk, Cuk, hai kawan, hai kawan. Oh, Cuk kawan. Oh. Berarti yang orang, "Hai kawan-kawan." Hai Cuk, Cuk. Oh, berarti sanggah itu sanggah kawan-kawan. Aja. Sanggah Cuk, Cuk. Sanggah kawan-kawan. Sanggah Cuk, Cuk. Hei, Cuk, Cuk. Cuk, Cuk. Cuk. Klé, klé, klé. Mula kéto. Ini orang ini nggak ngerti apa, no? Men? Eh, gini, gini loh. Lu gimana? Ini bahasa jelema apa bahasa planet? Saya ngerti. Yén awak nak tempuh di Negara tegas. Cap laga di pengkol. Apa? Wah, oh, itu PKK Denpasar. Oh, ujit makinyukan gitu. Sing gitu. Ternyata ibu itu bisa ngeleak. Nggih. Tuni bukan kal bangun kan ngelekas. Ngelekas nggih. Dadi helikopter. Apa? Helikopter. Helikopter. Lagi di banci ngomong nih. Di Bangli apa ada? Helikopter. Helikopter. Apa ada? Helikopter. Helikopter. Heli. Gung, gung, gung. Lemari. Ngelekas jadi helikopter. Adi nawang. Pas bangun tuni kan agak kéné. Kalau bangun, aduh. Sing helikopter tuh. Hei, nak dari segi umur nyidaang menentukan cara dan posisi negak atau bangun. Adi gitu? Oh. Yén nak bajang né negak kan pasti kéné biasa langsung set. Pas bangun langsung. Ah. Oh. Tuh usia normal tuh, selain tuh kan usia normal. Oh. Langsung nyidak itu. Yén mau usia 60, 70, 80, tuh berpikir. Ada gempa gunung, Sanji. Nggih. Tuh. Ané baju putih durinan gempa gunung. Apa gempa gunung? Mara bawah. Nih. Ternyata gempa. Aget sing dadi anak ongsor, anjir. Ke sing gempa gunung, men. Yén to di Negara to tipe cewek yang sangat mahal. Adi gitu? 4M. Apa 4M? 4 miliar? Sing. Men? M, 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 M. Apa tuh? Mental, mentul, milha, magejerah. Anjir. Anak ongsor. Kele, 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 kele. Orang tua ini nggak punya logat emang ya. Masa udah logatku aja di ini. Iya, sing ngelah logat ngawak-ngawak geng. Apa ngawak-ngawak geng? Negara ngelah logat ciri khas. Apa? Mecap laga di pengkola. Celana agak goloha. Oh, iya, iya, iya. Sandal ngangsut di pagaha. Ai, saja, saja. Dek ngangah kena tabia. Tabia, di Negara tabia gitu biasa. Yo, baru tabia. Lha mesti nawang munyi. Oh. Tabia tuh Bangli lah. Orang bahasa di jodoh tabia. Tabia tuh bahasa Batur, Kintamani, Songan. Bahasa Batur, Kintamani, Songan. Tuh. Tuh. Nggih. Kéné munyiné. Nggih. Aduh, kéné ba raga hidup di gunungan ini ngarada mupu apa nih, Ru? Kangguang ba raga kéné hidup di gunungan ini bakul ada, ajir ada, bawang ada, tabia Maradona. Anjir, anjir. Yén nak di Songan tunda penyiar radio bisa bangko nih ningah radio. Ayo. Aduh, ini jani siaran apa nih, Ru? Apa tugasnya, Bu, mana di komentator sepak bola? Nggih. Itu, Bu. Nggih, nggih. Kena uli Songan, peduli Songan. Hah? Dadi komentator sepak bola, pas pertandingan di alun-alun Bangli. Nah. Itu bu memunyi uyut uuk sepak bola tadi. Aduh. Aduh, ki wayang apa bola itu kulit kaca jadi oper apa kita kulit kelot. Baik, apa nih jadi giringan, giringan, giringan bolanya aduh jadi kaca selingkah adalah iya. Oh, gitu. Nih jadi ketut apa bola pada kulit kau jadi giringan apa ada kangin, apa ada kangin, baik tendang, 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 gol. Apa tuh? Aduh. Eh, iya nawa. Iya nawa mau balik TV gitu komentator sepak bola ayo. Iya, iya. Bu selida wong di TV. Aduh. Keselamparin. Aduh. Ada main sepak bola kayak komentator. Lu marah besi di dawa anjing. Oh. Tugasnya ada, Bin. Pertandingan uli Songan ngelawan Kemang Merta. Iya tuh. Di desa Kemang Merta di Bangli tak melentet munyine. Ijan kembang api tuh Kemang Merta. Apa kembang api? Sing ada Kemang Merta arane. Hah? Agak melentetan munyine. Oh, itu yang di Kemang Merta munyi melentet. Melentet. Yang di Denpasar tenges. Aja. Yang di Negara gitu masih melentet tenges. Yang di itu munyi melentet. Agak lambat. Oke. Contoh cara kene. Oke. Kaki jojo beli. Nang dejo emosinya gede basengnya kejaga. Orin terus nyebrang gitu, luang ah. Iya. Aduh kecil-kecil. Dah. Kecil-kecil, Pak. Tampil ke malu aja. Orang tugasnya ada pertandingan sepak bola. Hah? Uling di Kintamani. Hah? Ngelawan uli Kemang Merta. Oh, iya? Besik-besik musuh komentator. Kengken. Gitu udah ada nih. Kengken. Aduh, jadi wayan ngapa bola pada kulit kaca jadi apa nak kelon pas jatang aja dah kini ketut sing idang liwat. Jadi pecadang kini mati di kulit kelon. Apa nak kaca sing idang nyetop. Apa bau king orang sing idang jadi pajak kana kai wayan di kulit kaca apa, apa nak giring kana, giring kana, apa nak kelon, giring kana, apa kelon. Iya, jadi pajak tendang, tendang. Jangkuak ke kini gede. Kal kija beli. Sing idang. Waktu habis, Yud. Wes, Yud, Yud. Aduh, calon narangan ini subuh-subuh. Subuh ketiga kemplit. Ente. Ente. Sing gitu. Teng, teng, teng. Nah, ya di Kemang Merta ngomong. Nanti lelek matan cie, teng, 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 sing dadi gitu. Kle, mundur ke. Kle. Kle. Ah, tuh aro ke gugu. Yen Denpasar lan dajak Songan dadi komentator. Oh, jelas. Aduh, i gede ngabu apa? Kle, kle, kle. Aduh, i gede selengkat. Kla. Tuh, coba, coba. Denpasar Songan komentator sepak bola. Aduh, jadi wayang apa bola di kulit kaca jadi giringan apa ada kalau kiri ketut jadi ya selingkar, selingkar, ya selingkar. Hah? Pocol cang ngomong. Komentator lengah. Si maksudnya apa tuh selingkar deng? Selingkar artinya silat ces gitu tuh. Oh, si main silat apa main bola? Kan biasa kita sliding, sliding ces. Oh, sliding. Selengkot, selengkot. Wis selengkot. Yen si awak kata, "Eh, wayan ngapa bal?" Kata bukan. Ngapa bal? Ngapa bal? Yang penting ada menjahat, yen si awak kata, "Eh, wayan jadi ngapa bal?" Bukan tuh, made teko uli kaap, bukan tuh. Apa kaap? Uli kaap apa? Eh, nih, kaap, kaap gitu, dini. Kaap, kaap. Uli depan. Aduh, Bu. Uli muka. Bu teko, made uli kaap, bukan tuh, ajak dadua, mencelengkota. Wah, menjedara lah yo, gitu. Tuh, eh, wayah pesan. Ya. Gitu ya, nah. Aja anu ni pada kle, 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 kle. Kle. Merasukin kle. Penonton kene ngomong ni kle apa nih yang di Negara? Apa? Celana agak golohan bro kle. Kles. Aja. Makanya ada mau ngawake. Oh, ben juni Caronalang. Be Caronalang. Ci bisa ngomong. So? Ci dong mapi dua pelajen nih banci. Nah. Calonarang di Denpasar dong main-main. Nah. Penari top-top, penabuh top-top. Oh. Penonton top-top. Wih, serba wikan dini. Ah, cang kagum sebenarnya jak Denpasar. Denpasar bupang kuda tuh ngundang cang. Wah, 1000 doang talai. Calonarang besar. Besar. Tugasnya di jo? Di Tanjung Muka. Eh? Mungkin di ini. Ini. Tatas. Di Tatasan. Kan. Oh, di tu, bukan di tu. Di jo ada tu. Iya. Ini di Pekan Tosa. Tuh bukan Badung. Oh, jani bu sing nyidang ditu. Adi? Anyud. Anyudang anjir. Eh, panas dalam peken ci to. Adi, adi. Men adi mem ci tengah dia. Berendam peken ci. Ah, luar biasa. Sing ada dagang parasetamol ditu. Iki lah nih. Metu memang tu mundo. Atengah. Eh, to bencana adané to, nyén nak nagih banjir. To banjir nyén kadén ci nyebab. Nya, nyén penyebabné. Ci, bo. Adi, Cak. Di Denpasar ada sing ada hujan gendo. Begitu? Hujan di Bangli terus hujan. To, yéh ci uli di Bangli to, bo, hujan main anang ci. Aja. Ngundang beneh komentator, aruh ni jani yéh ngelodang. Yo kan siap-siap. Kele, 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 kele. Cang sing ada ngirim yéh sik ci. Sik ci mau balas hujan. Sing ada hujan memang balas di Bangli. Apa? Baik balas hujan di Bangli. Wah. Kéwala yéh sing ket di Denpasar. Adi sing? Karena malunan ke Pasih Lebih. Sing maan liwat kauh. Eh, cang matakon ya ci. Adané banjir apa menyebabkan? Apa menyebabkan? Yéh. Ijo ada unduk. Men? Sampah. Oh, benar. Aja. Angkala jani diimbau untuk Kota Denpasar, nggih, mari kita bersama-sama untuk menanggulangi sampah. Aja. Nak sing murni banjir to penyebab yéh. Ada ya? Oh, dugunné ada banjir awak mati. Cetak ajak truk, yéh masih penyebab. Ada ya? Ngisap ngerem supir. Supir truk. Kan baru kena. Yéh, kasep ngerem gitu. Gua lilik yo. Kan mati masih. Aja. Aja. Kamplang cang nasi dah. Makanya apa bukan Denpasar liu lah Calonarang gitu. Oh, aja. Mau cara paling duweg kan ci. Nggih. Eh, cang matakon jak ci nah. Apa? Eh, Bangli. Nggih. Ada Calonarang kéné, oh, tepuk ci. Hah? Né ada Ték Biu. Lo, ada Ték Gedang. Apa suksman Ték Gedang? Tawang ci? Ngetés ci né. Bah, misi suksma ya. Kenapa yén Calonarang misi punyan gedang? To takonang ci. Ah. Ci sing nawang. Mbok yén nak matakon nawang yo. Lemu lengeh. Aja. Kenapa nak Calonarang misi punyan gedang? Kenapa? Gedang to pinaka simbol gedang renteng, renteng to artinya renta, renta to artinya tua. Cerita Calonarang itu adalah cerita yang tertua. Kita pakai pedoman hidup di masyarakat. Oh, dah kawan cibe. Iya, nak bagi awak bes ruwet to. Ada ya? Oh, biarpun di negara sing dan Calonarang, tapi bagi awak bes ruwet to. Ruwet apa? Kenapa punyan gedang? Kenapa? Pangaluh ngebet. Yén punyan pulé anggo bes gedé. Sing nyidang ngebet. Oh, saja, Bral. Cang setuju. Aja. Ci, eh, bes ruwet, ci. Né cang matakon né, jangan anggo Ték Biu. Hah? Ték Biu. Kenapa nggak punyan biu? Hah? Biu itu adalah pohon keikhlasan. Keikhlasan. Karena biu to mabuah hanya cepok. Yén suba maan mabuah sing orin ya mati, ya pasti lakar mati. Né pinaka simbol tatkala iraga nedunang Ida Betara napak pertiwi, pangelah rasa ikhlas nyembah ring linggih Ida Betara. Bes ruwet. Adi? Yén rendang anggo bu pragat yo. Hah? Rendang. Apa rendang to? Sino rendang. Apa hubungan biu ajak be menyat-nyat to? Eh, di negara rendang to biu, misi tepung, megoreng to rendang ada. To godog. Rendang. Bu berubah to? Sing, sing anu berubah. Aku pinjep korain koné jaju rendang. Di Denpasar berarti iban godoh ada ke kedua. Tu bisa adu ditu, bisa adu bagus jaju rendang dini. Nggih. Tepung Semen Tiga Roda. Iki lah nih. Agak katosan. Kenapa? Misi tetarik. Apa dan to? Ken. Né, né, ngelendek paku pipet. Apa? Paku pipet. Paku pipet. Paku pipet. Di negara paku pipet ada né. Kenapa misi paku pipit? Oh. Paku pipit ini pinaka simbol kehidupan manusia dicerminkan ke dalam paku pipit. Engkén to? Paku pipit liu misi undag. Oh. Ah, né pinaka tangga. Tangga. Né pinaka tangga iraga harus melajah meniti karir dari bawah, terus naik, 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 pang nyidang nincap ané madan tegeh, yén suba tegeh, nyidang iraga mabunga. Kelé, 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 kelé. Ternyata dua kéto cang, anjir. Bes ruwet. Bes ruwet. Adi kéné. Né yén né anggo paku pipit kenapa? Hah? Cang orin ci, Bangli, yén né anggo paku seken, tancep nas ci. Né cang matakon ya ci. Né ada karpet apetak kéné barak, ngujang apetak kén? Nih, Hah? Kenapa simbol karpetnya persegi panjang? Kenapa? Ritatkala Ida napak pertiwi tedun mai nyekjekang tanahé. Hah? Nganapak Ibu Pertiwi, iraga dadi manusa pangelah pepineh cara persegi panjang, lantang iraga ngaba pepineh. Kok takon juga? Tuh, tuh biar ruwet. Hah? Ruwet. Adi ruwet. Ruwet. Adi. Nanti ruwet kenapa? Apa? Kenapa mau karpet amoné? Hah? Moné ké ngelah. Men? Moné ké ngelah, makan moné ijinang. Apa ijinang? Ijinang. Ijin. Oh, bangun ijin, moné kén gitu. Sing, moné kén ijinang, moné kén segini aja isi cuk. Oh. Cang nakonang misi karpet, sing misi cuk. Té moné misi kawan gitu artinya. Oh, té moné nyak berkawan gitu. Cuk kan kawan dini. Kan cang mau matakon ja iyo. Eh, cang orin iyo. Oh, segini isi karpet. Ya, oh. Kawan, gitu kawannya mai. Berarti di Sumerdo moné kén koné adu karpet gitu. Aja. Menurut iyo. Menurut iyo. Yang penting Denpasar ora sing awak, padahal nak liu nu karpet. Iya. Eh, sing nawang. Tuh di toko koné jemak. Mani koné jemak wé. Tuh duri buntu gulunga. Apa? Gulunga. Tuh bisa anggo kéto gelayah-gelayah. Gulunga. Awang-awangé nak di Denpasar ora temuning lah karpet Sumerdo. Ih, gulung terus di karpet. Lu sing ngerti. Tahu sangkal muni ada karpet. Kenapa? Karena sepanan meli. Sing. Peken Badungé nu memem. Sing kéto seken nak bu imbau dadi koné ide karpet tuh. Buka tuh kipas lamun belet Denpasar ngelah tuh. Denpasar deh coy. Aja parkir hebat. Hebat parkir sana. Di semua. Awak baru dekat ini, wah, kiri, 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 kata Pak Pecalang, baru mencelep. Wow. Di samping pengguna awak parkir. Tuh bocah heran aja nak di Sumerdo. Nggih. Ani ada di Seman itu. Nggih. Padahal cang bekemu. Sing ada metakon ya cang. Eh, Bang. Oh. Bangké ija ngidang metakon. Cicak ngai. Aja, makanya di. Adi nelé madan cie, pas lantang cie ngomong. Klé monto ké. Klé, klé, klé. Klé, yén kedek koné gitu. Oh, kalau anak-anak, noh. Nah, nah, nah. Apa buin kadua dini dan mumpung di Denpasar ngigel. Aja. Ah, request yo, apa buin kadua? Yén. Logat bo jelas Bangli menang dadi komentator. Mai yén ci mula madu mai. Apa? Luluh alih dini. Hah? Adi ci? Luluh. Hah? Nah, luluh né cék nah. Eh, Denpasar milin né cekik-cekik kedo. Dogen ni tadi helikopter. Kewah. Cék, coba alih. Né, halo, ngalih. Oh, né bajang né tuh. Halo. Halo. Punyan biu aja ngomong. Né duren punyan biu. Paing, paing. Apa? Paing. Halo. Halo. Eh, jelema né, jelema. Tawang dalam hati ni cewek tuh. Ege. Kelé. Aja. Nyang cang alih aja lemon né. Aja. Nah, ci merasa paling bagus tuh, coba. Hai. Siapa menanya? Ah, ci mau takon, pelih. Apa? Siapa namanya? Siapa namanya? Jangan takut, aku bekas gini, bekas rongsokan. Siapa namanya? Oh, ngerti ya, sing ngerti ya. Ini cara ngomong. Ingin. Nak kolok. Sing ngerti. Ci metakon sing bisa. Coba, coba. Hai. Baru oke nih metakon nih, nyebat ada nih lu. Wih, yang kata sing ngerti. Ada nih kembang merdo dong, oh. Nyeladan nih, ge. Bulingi. Siapa namanya? Kenalan dong, siapa namanya? Harimau, harimau. Siapa namanya? Hah? Oh, itu namanya? Tahu. Nawang ja. Nyé? Cynthia. Adi Cynthia? Cynthia nawang. Nah, yén sing nyak to. Yén nak kéné carané dari sudut pandang mata. Nah. Adi megalodon. Eh, oh. Lamun sing dadi ajak ngomong lagu, Bang. Iya. Sing ngerti apa laguné jani-jani, Sang? Mikir nadi gén beli dalam. Kadang-kadang kenyem-kenyem beli pedidi. Mula déwék likas. Marah. Kéto gendingné. Oh, iya. Sing kéto gendingné. Man. Sing mesti ngerti. Dori. Dok, kéné to. Kéné. Eh, gembul. Aduh. Mai. Opak jago gembul. Nyai. Eh, kakak. Eh, kakak, aku minta maaf, kakak. Eh, Dal. Eh, kakak. Dal. Eh, kakak gembul ke payu. Eh, yén cang bang kakak gembul ada lagu. Iya. Yén busan ci bang mbok to kan mikirin. Nah, ini kan ada. Yén bang kakak gembul ya. Iya. Peteng bulan nugang panas magurugan. Salah. Sing to yén bang gembul. Man. Lagu meong-meong. Iya, iya. Iya, iya, iya. Aneh. Meong, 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 meong. Meong, meong, meong. Aduh, kakak gembul. Kakak. Halo. Gembulina Anggeliawati, wastan. Gembulina Anggeliawati. Orang busan mara ketara ci kada nak kerauhan. Iya. Men lo le ulingné negak kéné. Sinau. Kadang nyak bangun kéné, "Ibu! Ibu, ibu! Eh, ibu sing bareng, mai. Ibu sing bareng, mai. Man? Ibu sing bareng. Oh, sing bareng? Oh. Bapak! Bapak! Bapak sing ada nu menjago. Kakek! Eh, kakek. Eh, itu macam-macam gembul ini adalah artis Grecin. Aja. CEO. Tahu aja judulnya? Apa? Istriku Tiga, Takdirku Gila. Coba. Awak gue nyoba lagu nah. Meong, meong. Bener lah, Cin, eh. Coba nih, coba Iban mendeteksi dong. Kalau Iban uli Denpasar, nih cena cewek Denpasar nih bisa ngomong. Dulu maru bisa mengeja gek nih. Di dalam hati makelo pesu yo. Ken. Ada nal. Eh. Tuh, seret. Ini mah kacamata. Hah? Sama kadiji kadi piane tuh. Sampun. Sampun nyaluk sandikala. Ah. Jasi ilu-ilu. Oh. Meong, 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 meong. Meong, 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 meong. Durhaka. Durhaka. Yo, ora kalar. Masa ni kéto pilih aja awak kan sing cocok. Untuk Adi Layon Sari. Aduh. Cek, coba. Tuh, halo. Oh, tuh ada tuh sana. Hai, hai, gitu ya. Hai, oh, yang mana? Bin kerauhan, bin kerauhan. Oh. Ibu, gitu langsung aja. Wow. Ini buin lebih mahal nih. Tapi coba senyum, Mbok. Itu pacarnya yang di samping tuh. Eh, kasihan gitu ketawa. Nanti dia meludah di samping itu. Eh, itu. Eh, cai kesiap, kesiap. Awak kada nak léak di ni. Cai sekena lah kesiap, eh, kesiap. Seken, Mbok ni idola awak. Inggih. Mbok, eh, mémén awak mau pesan mani yén ngalih kal calon kurnan, alih né misi kawat gigi. Adi mau kawat gigi nih. Kawat. Engké mana dengan cewek berkawat? Mémén awak yo. Eh, yén ané man gigi né kawat gitu bagus. Bagus ya kan? Gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Tipikal awak, wah, jani yén nu bajang dadi kedék kéné nah. Adi mani yén buat dua do. Adi ya? Cara dadong awak uguné. Engkén? Nu inget ya ke bawah suasana bajang sa. Ada bondrés kéné gedé. Ada. Pingsan. Ada pingsan? Sing kuat ada engkah pedidé. Mana ya bu memako ketemu kendang. Yén makawat engkén? Gigi aja dijaga, apalagi perasaan. Itu kan mara sikut cié. Ini sikut awak. Sing, itu kan mara pandangan cié. Oh, oh. Yén pandangan cang lén. Iya. Yén ada cewek né makawat cang sing nyak nyuang. Ada gitu. Ribet. Apa mau ribet? Tumpek Landep lebih ya banten. Aduh, menek gigi misi besi dong. Nyanan kan harus otonin giginé Tumpek Landep. Élingang matataban di giginé kan. Oh, jangan sasai gantung-gantungan ah. Dia jadi makawat giginé rérodang begitu bang, ya sasat gitu. Jangan dirunguang. Wéh, jangan dirunguang. Ini di Negara 5M ada. Apa tuh? Mental, mentul, milha, megejera, mesenggola. Siapa namanya, Mak? Kok nyanga sih bisa ngomong di Denpasar? Hanya bisa kéné, Mak. Kenapa tuh? Sing alé ané pang nyak ajak makenalan. Ah, ané cai coba. Du di garis putih tuh nguyung iban. Eh, udah lewat lah. Ibu! Baru awak mah kejeng. Duh. Sing, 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 sing. Manjara awak aduh nguyung di garis putih. Hai, kenalan dong, siapa nak? Siapa nak namanya? Kenalan, Mbok. Vina. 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 Aku Ajus. Eh, adan ci galar, adan ci Ajus. Eh, khusus buat Vina adan cang Ajus. Apa tuh? I just wanna say I love you. Awak kok bisa lamun nganti adan gitu. Siapa tadi namanya? Vina. Pina. Pinatun. Sing, sing pinatun. Pidaging nawegang tiang matur gitu. Kalau kamu Pina, kenalin nama aku Aa. Eh, Aa. Onal adan cié Aa. Untuk Pina Aa dan Pina aku ganti, maaf ya, namamu Ii. Adi kada? Itu nama panggilan sayang nanti. Ya, Ii, kenalin itu Aa. Eh, duh, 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 ngarang, awas nyiram live ini. Pemargi Ida Betara ini. Duh, ngawak-ngawakin. Pemargi Ida Betara? Iya. Saya suka, saya suka. Si orang cicang ngengae kan bersaing tuh di sportif nih. Ibaratkan panggilan sayang, yén iban tuh ibaratkan teman. Hai Pina, ini perkenalkan teman-teman saya, gitu artinya. Made, ganti nah, Uu angon. Mula harus ee. Adi ya? Uu sing dadi. Adi ya? Nanti Aa dan Ii harus Uu, Uu, Uu. Pang engkén? Pang menghasilkan oe, oe. Jadi kenalin itu ee, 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 Aa. Kadang alu sing lah oe, oe. Engkén. Nah, bong lah oe, oe sing idang urusang. Berubah bo oe, oe. Apa dah? U, A, U, A, U, A. Gitu tadi. Nah. Pina. Lihatlah ke atas. Kalau mendung setia berada di langit, jangan pernah larang hujan untuk turun ke bumi. Karena hujan itu memang turun, bukan jatuh. Man? Yang jatuh itu adalah aku yang jatuh cinta kepadamu. Awak ke bisa. Eh, dong ajak gembul. Gembul? Nah, cang yang gembul. Eke, eke. Oh, kan dia kan gembul. Eh, gembul. Eka mau ngerayu dulu ya. Tuh gembul gaya seniman tuh, no. Biar duduk. Hai Pina, Pina tahu abjad? Oh, kelas berapa sekarang nggak tahu abjad? A, B, C, D itu sampai Z tahu, apal? Apal? Apal ya? Apal, oh. Nah, sebutkan tiga abjad setelah huruf H. Apa H? Apa H? Abjad. Sebutkan tiga huruf. Setelah H. Setelah huruf H. Lagi? Tiga huruf. Lung pindah bareng orang. I. Lagi? I, lagi? Lagi? Salah. Tadi salah. Salah dia bebenah. H I J K bebenah. Itu kan ada ilmu pasti. Menurut ilmu awak tuh setelah huruf H, tiga huruf setelah huruf H adalah I L Y. Apa tuh? I to I, L to love, Y to you. Nah, masaut Tina dalam hati. Iya. Miam, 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 miam. Gembul. Gembul. Eh, cang Bang Rayu. Eh, ini sih normal nih. Eh, sih normal. Jero mangku nunas wangsu pada. Di banyak sing normal besi. Bang, pada, pada. Wajar ya sing normal. Iya. Ugasnya ada banjir ya kebentur. Aja. Eh, yen ngerayu gembul kene abjad yang pertama apa? Kata pasti Sing, gitu, gembul. Gembul, aku ini cowok yang tidak banyak kata-kata kok. Gembul. Eh, lihat aku. Eh, gembul kisi-kisi dalam hati, Bo. Gembul kisi-kisi, duni kemek-kemek di ngajang. Joget, Mul, joget. Apa sih? Apa sih? Gitu ya. Hah? Dia dalam hati, paksa yang Dek Wi, paksa yang Dek. Serius bisa joget? Bisa. Bisa joget. Bener. Ya, sini nih coba. Pasti ngena kene caption gembul di sosmed. Eh, cai di apa nih lekad dong? Adi bangkan gini cina di dalam. Eh, caption gembul nyana di sosmed kene. Pengen nari joget, tapi ndak bisa bangun. Gembul jangan gitu lari, Mul, cara ngecok celeng aku jadinya. Kayangné gembul lah bisa menek di FB Pro, Inggih. Di drama Cina. Tadi apa? Seorang gembul yang rakyat biasa akan naik menjadi kaisar. Dan setelah dia melewati setro, dia tetap menjadi kaisasar. Apa? Kaisasar. Kaisasar. Dia kesasar. Aja, makanya raga dini hidup di gumi, sing dadi ngawang-ngawangin memperlakukan yang namanya perempuan. Aja. Oh. Karena Nengén yang lah panak ya. Ané udeng-udeng, ané cara talenan belah. Né uli hobi bu ketawa. Jadi apa? Oh, né Renji. Hah? Eh, sini kamu. Aduh, sini kamu. Sini. Iya, sini. Né orang ci talenan belah. Eh, tuh kayaknya si Ranaé nyén kawan ci né. Nyén. Encah mangku, eh. Panak kudol. Okan jero mangku cedol. Eh, baju kayang kelih aja ngo. Nenya. Nih, pada baju kayang kelih nih. Percis nyak cara bapak. Cara aji nih. Mani di Art Center ya. Oh, nagih ngantem. Eh, mani di Art Center tuh nih. Iya. Mengamati pertunjukannya dari itu. Si cara subau ya. Iya. Jadi pengamat seni, jadi juri. Tadi gitu? Karena penampilannya luar biasa. Oh. Oh. Nih saput nih kudu ngelewatin gumi Denpasar, sing kanggo meli di Denpasar. Man? Di Tabana. Apa dong? Rengbek. Oh. Adi keto. Ah. Nih mayu tuh. Ternyata luo-luo di Denpasar sing bani unjuk suara, hanya anak kecil yang berani. Oh. Tadi gitu. Bagus. Siapa namanya? Ajus. Ajus, Ajus wanna say I love you. Aduh. Nama lengkapnya siapa? I Gusti Ngurah Bagus Galih Bumantara sama. Ané si duri itu cang sing ngerti. Sing awak. I Gusti Bagus, Agus, ini pada merah. Coba meciri di Denpasar tuh nak alus-alus. Iya. Yang di Negara coba tunda perkenalkan. I Wayan Regok. Yang di Negara keras. Ah. Yang ini Gusti bagus. Halus-halus nak dini. Coba ulangi, Mén Cepok. I Gusti Ngurah Bagus Galih. Keras, oh. I Gusti Ngurah Bagus Galih Bumantara Soman. Siauman to apa? Siauman. Soman. Oh, Soman. Soman. I Gusti Ngurah Bagus Galih. Galih. Bumantara. Bimantara. Bumantara. Oh, nah. Antem, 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 antem. Sing dadi ngantem, cukup satu kata kan, klé. Ané si duri Soman. Soman. Aduh. Bumantara. Soman. Soman. Soman tuh ada artinya. Apa? So itu satu. Man? Man itu manusia, berarti satu-satunya manusia yang kreatif dan antik. Mulus seken estetik nih. Bumantara. Bumantara. Bum. Bum. Artinya meledak. Mantara. Mantara tidak ada tara. Berarti inilah satu-satunya anak yang lahir dengan ledakan yang tiada tara. Ya. Eh, kapan sekolah? Nggak tahu. Sekolah sih, Nawang. Ini biasa kan cang yén mabelanja kamu dengan ci. Iya. Kan, "Wéh, eh, Dok, Dok." Lepas aja. Dok, yén né dosa nantem, Dok. Nggih. Kena ajinné ni mayah raga banyak. Mesti manuk nanya. Sing. Oh, atoné raga dini. Waktu dadi celuluk nah. Bareng jago-jago nah. Nah, sekenang nah. Nah. Nya. Nah. Nah. Tuh, serak itu serak. Ah. Ah. Adi mendesah dia. Adi mendesah raréné. Engké. Mendesah. Sing ada. Misi celuluk. Sing bisa ada pengumuman bagi yang memiliki kendaraan roda empat. Oh, sekat-sekat. DK 1945 DW, gitu, yén sing salah. DK 1945 DW agar dipindahkan. Karena ban kanan niku ngelilik tain cicing. Cicing. Oh, maksudnya nak ninggal sama kejang. Uleng, uleng. Ulung udeng-udengan talenan belah. Ampura niku. I Gembul bersuara dalam hati. Tentram, sejahtera. Kéwala jani mabalik kuri. Moksa walunateng dirah guminé nyangsan-nyangsan benyah. Nyangsan-nyangsan gerupuk. Bener. Yén apa kadén makada cang sing ngerti. Yén alih kéto sumber api apa mati, harusné kan sing ada apa, Bién? Nih, kok. Jeg panjak ngeliun-ngeliunang mati. Kadén ja kalanduh gumié. Sing ngerti. Jani kéné. Jani kéngké caran pang paling bener. Yén iraga kal maragatang wicarané né buka kéné. Hah? Payu misi celuluk. Sing nyidang ban gitu. Oh, ternyata beteka ya. Begitu. Sing tepuk lengeh. Hah? Sing tepukin. Oh, anggap sing tepuk ini. Sing tepukin. Nih, bu kéné gumi kan sing nyidang. Jani jalan. Majaga-jaga. Ragu tugas jaga-jaga. Eh, barang majaga. Sing nyidang udeng busa. Ijo majaga. Ini kan negak. Cang nak sing bani nyén lah. Kangguang iraga saling gisi. Ci ling gené ci ajak ci majaga. Eh, bénjang saling kodoin nah. Eh, bénjang saling kodoin. Nah. Wah. Apa kadé uyutané? Sing ada apa? Sing ada apa? Kenapa, Cédok? I Gembul bersuara dalam hati. Iya. Meow, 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 meow. Cici macanda gitu. Engkén. Jadi, énggal aja cai ditu dah. Aduh, baru busa dini. Eh, cang boleh tuni dini lengeh. Ih, busa persis gitu, wo. Bungut cai dini ngoyong. Si Icang itu. Apa dong? Bernard Bear, Bernard Bear. Shaun the Sheep, Shaun the Sheep. Cing. Man. Cang nepukin apa kadén tuh gembrong. Itu gembrong. Oh, gitu. Cang sing bani lar. Sini tuh lar. Cang tengah lar. Hah? Cang ijo kan ya. Awak masih, awak sih ada takut. Lar. Muni aman. Apa aman? Muci aman, Ci. Ci udah pulas. Ada apa? Bah, lemone no. Au. Ini geli, Kakak. Kenapa sih? Ini. Jadi misi ngusuh-ngusuhin gitu pada cai. Cang oto aja yo. Ya, misi ngusuh-ngusuhin tangkah. Pada ingat sama pada-pada muani. Nak yo demen jak gembul kéné mau curiga wah. Masa tangkah cang ngusuh-ngusuhin nar? Aja nih, Mbak. Eh, ini onyok-onyok aku tadi kamu gitu ya. Sing aduh. Eh. Nih kan? Kan? Serius ah? Wah, bin, ci misi ngusuh-ngusuh tangkah, borain deh. Jijik cang jak ci, jangan maju oyong. Aja. Aduh. Nih, nak carane duak yuk. Nyén. Nih, itu oyong. Aja, cicong, laku itu laku. Nih, ih. Coba ditu, Sa. Eh, ini teh gedang nih, lemah-lemah. Ah, coba ditu ngoyong. Ah, coba persis gitu. Bisa, mau persis. Itu bungut bisa. Kesiap cang lengeh. Eh, nak sing nepukin cerai. Oh, kembar. Adi jelek. Pulas, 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 pulas. Eh, adi jelek buan lar, cang ngentut. Sing ada. Ai. Adi ya mau kesiap. Adi ya mau kesiap. Nyén aja ci ngomong. Hah? Nyén. Dia baru ci baru dini sih. Cang ditu. Ci ngene-ngene cang. Ditu cang lengeh. Tuh, yo latah yo. Ye. Nih latah sih. Oh, Iban terkejut bisa. Enggak di kena itu. Ah. Oh, oh. Hah, dua, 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 dua. Eh, telu, telu, telu. Kan ngecek. Telu, ada telu, telu. Telu, telu. Telu, telu. Ken, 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 ken. Cang, eh, cang. Eh, ini kakak tidak sopan sekali. Ke parahyangan dalam ini tidak pakai menisik. Ini acara saklar. Saklar, saklar, sakral. Oh, sakral. Kamu ini Nal. Berbusana tidak bisa. Taén ningeh calonarang zaman dulu. Engkén. Ada celuluk mempug aji punyan biu. Sing taén no, engkén kok. Oh. Kéné pang coba, coba, coba. Eh, do, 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 do. Eh, celuluk apa alo-alo? Eh, do, do, do. Mas makelo. Eh, kakak, ini kasihan sekali. Do, mai. Lawanan, eh. Ci maju, Nal. Hah? Mundur. Awak gampang lawan yang gini-gini. Set. Tolong, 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 tolong. Eh, lengeh do musuhé, ini ci ngigel lagi. Ini celuluk sing kayak latihan nih. Do musuhé. Engkén, engkén. Ah, nyén adané? Oh, gitu, gitu, ya, gitu. Oh, gitu. Oh, gitu, ya, gitu. Eh, dinas cangé keplok sini. Eh. Gitu, gitu calonarang zaman dulu dong. Basoka. Apakah kau mau? Kalau mau, rasakan. Tiba nganggo ngaé basoka, nganggo jukut ares kan? Aja. Main, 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 main. Apalagi jukut ares mobil celuluk. Aja. Eh, dan tuh kan tiang, eh. Eh. Ada dendam pribadi, eh. Eh, eh, sing adil koné. Tadi cang oyong kan gitu. Oh, kamu mau kakak? Dia baru polos nih. Dia baru polos. Eh, ini sing ngidam lain dia bos bawa batas. Eh, gampang deh. Ajak lomba lari gini kalah, wo. Hei! Hei! Sini melaib-laib! Lan masih bisa melaib. Eh, iya, mau raha bisa. Eh, cang maluan, bukannya melaib karena sing tidak melaib gitu. Sing gitu, udah dalam pengayaan lingsir. Oh, lingsir. Ah, sing nih batis ki muda. Hei, celuluk ci jak dua, eh. Hei, celuluk. Nyén sebenarnya ngorin ci mai? Siapa yang nyuruh kamu ke sini? Aja. Coba ulang, coba ulang. Apa kok raha? Kok raha name gitu ngomong. Coba, coba. Ulang. Cahyono. Mesti cuma. Ulangi apa bisa kora coba? Ini gitu. Hari yang mantap. Mana? Apa kakak? Jangan manusia-manusia. Aku di sini curhat. Aduh. Eh, sing adil né nak bisa masih gitu coba. Né mik ah, di mancang. Eh, kau baru latihan tadi. Eh, setrum, mai. Mai penglancaran ngomong setrum. Ya, ya, teki sira wantek-antek, sira Ki Kalika Maya. Ki Kalika Maya to apan Ki Joko Bodo, eh? Ki Kalika. Mendingan ajak Ki Joko Bodo. Men kénkén tetujuan iban mai. Oh, maru bangun nih, no. Ibi. Né mbok yang bayang cantik, mbok yang bayang. Oh, né mbok iya né adén. Oh, kadén cigir lah mbok cang lah masih. Gemul. Lawan. Mai, lawan mbok, mbok. Né mbok cang lawan. Mén bani mangi kan pegang. Nah, Kang Wah. Ah! Né sisiané Ni Kalika Maya. Tetujuané mai tuang usakang. Ah, kok basa Kawi, Kang? Serem ya. Kawi, Kawi. Basa Kawi, ané kéné. Ayo, waduh, kita nonton ondél-ondél. Nah, nah. Pangusakang né madan. Apa ya kena? Celuluk empu kan apa, apa ya kena? Pangusakang né madan Dirah. Eh, Dirah to kumit nyie, né Kediri. Oh, di Kediri aja. Sorry, sorry. Né di Sumerto aja kalau Kediri gitu. Cakep ya. Nah, gonggen kayak apa ya? Lamun Dirah iban, Ratun iban to warung dateng Dirah ada. Walu dateng Dirah, apa warung dateng Dirah? Coba maksud. Wéh! Sisian Kalika Maya apa ya kita? Oh. Eh, cai sisia Kalika. Yan dosi kita perwira lah, enak. Ah, tanding jurit lawan pun sira wong manusa matah. Yén mula ci saja wanén lah mai dini mesiat, édéng ke saling keh inganika. Raksasa jore more. Eh, si Bondres apa kau jadi patih? Bisa. Hei, tolian bunyi. Hei! Nak magedi apa sih? Dia celuluk lebih munyi cara bébék. Cang sing apa-apa nih kira-kira. Ci mas jejak, ci. Cang sing apa-apa. Ini berbahaya ini. Cang sing tangan kosong, tangan kosong. Biasanya asal bu ngawak-ngawak itu nah cangé bu kena. Eh, sisian Kalika Maya nyai jana dua. Do nyi mai ngaduk-ngaduk ke jagat Kediri nah. Yan saja nyi ngelah pereratu, yan saja nyi ngelah guru, I Kalika Maya orin mai. Gitu. Ah. Aman kanon. Jantos. Mangkin sira para rencang Kalika Maya mulih mriko. Lah gugu ke bungkutnya. Bang Dina. Mas. Aduh, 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 oyong, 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 oyong. Enggak, kita makan besar. Oyong, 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 oyong. Eh, kita makan besar pagi ini. Nyerah apa sih? Kita nambus bé celuluk. Ternyata nih gobang aslinya. Eh, asli sama couple. Adi patuh lengar dia. Ini kayak lagu Rako Sidan. Ah. Eh, ini kayak lagu Rako Sidan. Oke. Lengar beliné Mas Sunar. Nih, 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 tolong. Mau beli mau. Nah, oh, pantes. Mesti nyidam lah. Agak odah habis bedi. Eh, Kar, Kal. Pemeciri gumi nyangsan-nyangsan benyah. Aja. Yan iraga kal meragatang wicarane buka kene, sing lakar pragat. Saja. Ini paling benar, kengken. Kengken jani. Jalan tangkil ke Karang Kepatihan melapor iraga. Bahwa gumi ini nu jani nu gerubuk. Nu gerubuk pang sing pepatihé makan gaji buta. Iraga padane natasang iraga ngelapor. Benar. Pang dane saha uning kengken kondisi dini di Kediri Raja. Di Kediri Raja. Nah. Nah, di sebelah kanan jalan. Yuk. Jalan. Hai. Eh, saya sing bisa matur, ci matur nah. Nah.